Dengan cai. Aduh, bangsa. Cicing, Mas Klem. Nah, témboké dengkit, Cang. Oh, témbok dengkit. Oh, angkat sing témboké jelema, dia jelema, témbok bisa buung, Cang, ajak ke PKB. Ngomong doang asem, molas, saya sing ngerti dah. Lah, bedak, banjir, bedak yang kantong matunya. Bedak kantong. Padahal munyi nane artinya bedak, Cang, bungut ini. Bedak, Cang, tangkap matunya. Ya, wak umen, nang ayah, misal main di Mengulu. Apa? Bijak. Hah? Ini Mengulu. Ya, enak kan, nggak sih? Bijak, iya, nih. Nggak sengaja ngomong kasar. Oh, ngomong kasar. Ya, enak ya, Prabu punya. Lo larang semi. Pusing je film kan semi. Ya, kan gara-gara ngebading pernah balik sukses. Ada gitu? Ye, nawang Titiek Puspa. Hah? Uli dija tawang ci? Jakarta. Uli PJ ngaji. Di tawang? Ada rasanya Ni Wayan Puspa Titik. Berangkat ke Jakarta mau balik. Oh. Titik Puspa. Oh. I Putu Sandora Titik. Neken di Jakarta Titik Sandora. Adén cangé duang magending jegég. Lagi ke Jakarta. Ada anehnya. Sing apa? Ada aneh jelék. Ada jelék. Ni Luh Kenyir Titik. Mana-mana, tonton terus hanya di Dewata Hari Channel. Dah. Oke, liwat ping pitu. Boleh latihan. Oh, gitu, meh. Tumben nepuk panggul jero milik gajah gitu. Nggih, suksma sampun hadir dalam rangka pemelaspasan televisi berwarna 14 in. Pidan inget tiang mara dadi pragina mai ngayah, jani bin mai ngayah, setungkara nu TV. Mula awet. Artinya masyarakat titiang niki ring Bedulu tetap eksis dalam bidang apapun, baik seni dan budaya termasuk olahraga. Wih, hebat. Ini asli Betara sehat-sehat terus setiap hari main voli tuh. Nah, kalau pe kenal Bayu ini luar biasa. Nu beton nih. Niki kayak niki tiang ini sih, gue jadi tiang menek sih, tiang gue ubah main. Gue ya gagal tuh. Nang gue tiang nasib pada itu. Tapi sekan niki, kalau luar biasa. Yang mara teleponnya ujak panitiane mai, oh, ngap, ngap, igelnya di Bedulu. Acara apa tuh? Calonarang semi. Pusing je film kan semi jadi. Kayang calonarang semi tuh. Maksudnya semi kéngkén. Bedik-bedik misi. Barong bedik. Tadi gitu buntut. Begitu penasar, misi penasar. Penasar, wijil, misi. Apa bin? Nah, lengkap misi. Kayak tongosé soalnya cenik. Oh, yén tongosé cenik, kaget wong nak cenik-cenik igelang. Pidan ten ugan Covid gitu, Pak. Pak Sengap nggih, nggih. Punapi Pak Sengap Covid, nggih punapiang men kéné. Nyidang igel jumah tiang, Pak. Nyidang gitu. Di kuda mangkin jamu niki. Wéh, ampura nak kemu nika ada Covid, Bang. Nggih, Bang, ada Covid. Abang pergi nu Covid apa? Nak kéweh iraga, yén ngajiang seni dan budaya cara niki luar biasa, titiang ngacungi jempol ring prajuru titiang sareng sami, memberikan titiang sebagai seniman apresiasi genah masolah iriki ring ajeng Ida Betara, diastun iraga dengan kesibukan yang luar biasa. Itu alit-alit titiang tumén iki, biasanya yén cerik-cerik baru tiang pesu gitu. Wih, sengap, sengap. Dini lén negak melinggih. Wah, niki demen, Bang Hadiah, naik. Ayo, kasih hadiah, siapa yang mau? Nah, ini. Santai sih nang kaler tuh dekat nih. Mau, mau sini. Main aja dua, so, dua, telu. Main so, dua, telu, empat. Nyak. Nyak apa sing? Sing nyak. Nunggu sugih-sugih ini tuh. Kan Bang Hadiah tuh. Mau? Nggak mau? Pis sing nyak, pis. Sing nyak. Apa DPR bo gagal. Tapi nak hebat, hebat. Dia nyumah yang itu. Uyut, uyut. Nyak, pis, nyak. Ketemu suruh kayang méméné mesti dok. Boleh pidan ugan pilkada aja kayangané bikin bangké teko mulih. Biasané nak matakon sing ada jumah. Boleh Banjar Dajané kan, Bu, jujur niki, Banjar Dajané gitu, Bu, teko, Bu, Banjar Dajan désa. Pak Sengap, Pak Sengap maju nggih, nggih, bé, tiang nak PKK aja 400 anggotané, tiang siap mendukung, nggih. Tapi bang tiang kebaya, nggih, bang kebaya 400, 14 yang man suara, Bu. Betul, pas saya kata tagih nas kebaya nih, Bu. Makanya pesan kita napi, bukan gara-gara pilihan politik itu akan menjamin kita menjadi bersatu, tetapi persatuan dan kesatuan akan terbentuk dari napi, dari hati nurani yang tulus untuk tetap eksis ngajegang seni budaya adat agama ya. Orang gumi Bali, gumi tenget, tenget saja. The mic is dead. Your mic is bangke. Where is the tukang ini? Ini mic tangan yang Wait, wait, wait. Cek. Ayo, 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 ayo. Mic, mic lima. Cek, cek, cek. Cek, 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 cek. Cek, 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 cek. Ya, oh. B, B, B. Wéh. Cek. Cek. Oh, hidup, hidup. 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 Cang gitu, pidan sedang ngomong hidup niki. Luwung suarané di pas nyoblos pesengan suara. So it's very good. Luwung saja ini. Ah? Luwung ini. Adi luwung. Tuh, perselingkuhan antara punyan gedang ajak punyan apa tuh ada? Payo. Dadi bat. Onyok, adéné adegan ini pahit-pahit. Hah? Adéné adegan ini pahit-pahit. Adi adegan pahit, anjing. Gedang, payo gitu di sini. Dan adegan ini genit-genit. Adi genit. Isi medang, Pak, tuh. Sing medang. Tuh nak dekorasi nyaruang sing ngidang meléster. Sing gitu, luar biasa. Nih, TV ini nyén yang melinggihin dini kira-kira. Nu tenget nih zaman cang mau balik. Balik, balik TV. Hah? Balik TV. Balik TV. Oh, balik dulu nama TV. Oh, nak sumbangan oleh balik TV. Oh, sumbangan oleh. Iya, balik TV itu. Bali TV adalah satu-satunya stasiun TV yang bisa menenangkan kurenan cang. Apa hubungannya? Iya, kurenan cang gitu, Pak. Ada diskon di Matahari, ke Matahari yuk. Ayo, ajak cang ke Bali TV. Oh, kenapa Bali TV? Karena hanya Bali TV dengan semboyan matahari dari Bali. Gendut mau ke Matahari, ke Bali TV aja. Makanya Bali, Bali is beautiful. Yeah, Bali is beautiful. Oh. You know, Bali is very beautiful and the Kintamani is full of people. Sangeh is bojog tipu. And then Gatot Subroto Bung Tomo is bencong tipu. And Pejeng Ngajanang ditempul. Bali is beautiful because masyarakat Bali sering tangkil dari tempul sehingga ngaturang tipat dampul dan hari ini kita bisa berkumpul. Tapi kita bisa bahasa Inggris ya. Menyapa semeton. Hai, hai guys. Oh. Sing gitu. Mungkin. Kurang sopan. Mungkin caranya. Good evening, ladies and gentlemen. Hello. Sing hello. Apa? Good evening, ladies and gentlemen. How are you today? Today, cuman tutut. Sing gitu today. Apa artinya? Today, hari ini. Oh, yang hari ini today. Today. Yang besok. Tomorrow. Yang hari Sabtu. Tumpek. Wah, lu bahasa Inggris, Pak. Easy, jangan ruwet-ruwet. Oke, itu. Wah. Good morning today. And tomorrow, and tumpak, if you ngerainin, cang taén neput. If you ngerainin. Apa cang taén neput? Turis ini di Samuan Tiga. Di Samuan Tiga di ada jalan baru di Pengkolan itu. Oh. Turisnya metakon. Iya, betul. Ada ibu-ibu nyuwun aturan, kene udah di pura mirip. Oh. Uling dalam puri apa di jam jalan? Begitu. Hello, nyurut gitu. Yes, I am a prani. Maksud turis udah kon apa tuh? Nyurut maksudnya jalan baru. Nyurut, méméné ada nak nyurut di pura. Halo. This is the new room. Yes, I am a prani. Gitu. Oh, prani. Menang ada orang pabanten ke pura, tapi yang ngomong bahasa Inggris, yang sekeca bisa bahasa Inggris, coba sapa semetoné. Ajak Bali ketakaning Inggris pang berkolaborasi. Oh, gitu. Di Bali jani setiap adan pura misi tulis Bali. Biasanya yang objek wisata pasti misi tulis. Gua Gajah misi tulis Bali. Apa? Misi tulisan Bali, Gua Gajah. Gua Gajah berarti misi Elephant Cave. Hah? Elephant Cave. Apa tuh? Gua Gajah. Bahasa Inggris tuh. Gua is cave, gajah is elephant, Elephant Cave, badingan. Oh, gajah badingan kayak ya. Sing, bahasa Inggris mabading, mabading. Ah, masa? Contoh. Contoh. Mobil car. Merah. Red. Mobil merah. Karet. Sing, badingan. Ini kena badingan kelet di gang. Ngejang, ini badingan. Ngejang badingan sing nang kayak mobilnya. Dewa. Contoh lain. Dasi. Tie. Hitam. Black. Dasi hitam. Tie black. Badingan. Pengip. Sing, maksudnya black tie. Oh, bading-bading gitu. Elephant Cave. Tapi sekarang gara-gara mabading pernah balik sukses. Ada gitu? Yé, nawang Titiek Puspa. Hah? Uli dija tawang ci? Jakarta. Uli PJ ngaji. Di tawang? Ada nasinya Ni Wayan Puspa Titiek. Berangkat ke Jakarta mau balik. Oh. Titiek Puspa. I Putu Sandora Titiek. Neked di Jakarta Titiek Sandora. Adin cangé duang magending jegég. Lagi ke Jakarta. Ada anehnya. Sing apa? Ada aneh jelék. Ada jelék. Miluh kenyir Titiek. Mau dia ke Jakarta? Uwung neked ditu badingan. Ada gitu. Unyu lagi ngedum pada. Sing gitu. Tapi sekarang yang belum bisa bahasa Inggris, kan coba cang. Hah? Cang bahasa Bali, ci bahasa Inggris. Oke, that's right. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Inggih, mapinaweg titiang Ida Dané semeton titiang sareng sami. Okay, please attention to all of the people here, Ida Dané sareng sami. Itu misi Ida Dané sareng sami. Itu bahasa Bali, benar. To all of you, the people here. Rahajeng wengi aturang titiang. Good evening to all of you. Ring Ida Dané para kaulani Ida Betara. To all of tamu Ida Betara. Ring rahina sané mangkin titiang aturang parama suksma. Thanks for your coming here. Dumadak dumadik sangkaning pasuécan Ida Betara ring kahyangan iraga ngamolihang karahayuan lan karahajengan, dirgahayu dirgayusa, tan kakeneng punapa-punapi sangkaning ledang Ida mapaica ring iraga sinareng sami. Om Santi Santi. Tadi Om Santi Santi. Bos lantang kayak gini ngajak. Ci sing bisa, cang, aja coba aja. Om Swastiastu bahasa Inggris apa? Om Swastiastu. Swastiastu, Om. Pasti badingan. Koné ci oleh bading. Sing gitu yang salam tetap tuh. Om Swastiastu, ladies and salesmen. Ada salesman? Apa? Ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen, thank you for coming in the temple in the Bedulu. This perform by Pondres Bolale, Isulah, Isulah, Isulah. Nah, kau mau ngecek kawan sing ngerti, sa? Dia lebih yang sama payo, sa. Ngecek dong belajar bahasa Inggris, sisinya ngurukan tuh. Yang ci dot belajar bahasa Inggris dan jojo. Kita belajar dari keluarga. But it's starting from a family. Good. Ya, itu nama sila kebus. The starting from Starting from the family. Contohnya yang orang misalnya ngomong, "Papa, papa, papa, papa." Oh, tinggal tambahkan the. Modelnya? Papa become father. Oh, papa. Father. Mama. Mother. Bisa aja dong. Easy. Oh, kakak. Father. Jadi posyandu kan. Father. Adik. Other. Keluarga. Calendar. Wah, asli 10 cang ya. Sing. Yen jerone itu mau pengangkang gamelan yang kita. Nah, like this, the people playing drum, drummer. Oh, di sini masih. The people playing a gamelan. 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 Rasanya Gamelan, gamelan. Blender itu tak ngerti. Ngubukan. The people playing kendang. Kendanger. The people playing gangsa. Gangsenger. The people playing gong. Gonger. The people playing kecek. Keceker. The people playing gamelan ogoh-ogoh. Belegenje. Ngasli mulu-mulu ini. Belegenje. But not all use R. Saya mau kerja. Oh, saya mau kerja kan? Ah, bangun is. Modelnya? Playing guitar. Guitarist. Bisa aja ada tuh di ngecang. Guitarist, playing bass. Bassist. Playing keyboard. Keyboardist. Oh, playing vokal. Vocalist. Playing sosial. Socialist. Playing sipil. Spilis. Adi sepilis? Tuh sakit ané nengkit-nengkit tembok tadi. Wah, tukang, ci bisa ngolehang nak sepilis? Sih, ya. Iya, nak sepilis kéné. Iya. Ngencer di tembok, srét nih angkat di tembok nah. Nah. Lu toleh aja ngencer. Barang kang cenik soalnya. Srét, udah ngencer. Aduh, bangsat. Cicing, askleng. Nah, temboké dengkit, Cang. Oh, tembok dengkit. Oh, aget sing temboké jelema, dia jelema tembok bisa buung, Cang, ajak ke PKB. Sing dadi ngomong kasar. Kasar nak dadi. Men? Dadi ngomong kasar. Men sing dadi? Memisuh sing dadi. Men? Nak kéné memisuh mesti. Mantu bocah sinawang sing kadén beda. Iya, nah, makanya yén Ini long nang, ini long nang, nyat, nyat, nyat. Angkawi, angkawi. Nyet, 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 nyot, nyot. Apa nyot? Nyot. Sing kunci bahasa Inggris, kan bahasa Bali nih asli nih. Apa? Bahasa Gamang. You in the speak zero you. Apa tuh? Omong kosong. Oh, sing kaweng. Speak zero, omong kosong. Eh, no what what, no what what. Apa? No what what. Ya. M A N me. Apa artinya? Me, no, oh, ya, oh. No what what apa artinya? Tidak apa-apa. Oh, ya. M A N me. Artinya? Hah? Jangan. Joh saja, dong. Sing nyambung, ini bahasa Inggris, benar-benar ini bahasa Inggris. Gua sih bisa bahasa Inggris. Ya. Bisa, Ci. Yes. Hello. Hello. How are you? Yes. Wah, tuh aku dua, Ci. Cang nakon kabar tuh. Hello. Hello. How are you? Yes. Yes. Contohnya, hello. Hello. How are you? Fine. Fine. Yeah. Hello. Hello. How are you? Main. Apa yang harus dimain? Saya tak malu, di malu, oi. Anak itu di malu, bang, hello. Hello. How are you? Fine. Oh, eh? Hello. Hello. How are you? Main. Apa main? Apa main spirit? Sing, main, main, nyinyeng, nyinyeng. Apa tuh? Nyinyeng. Apa nyinyeng? Nyinyeng, nyinyeng. Apa tuh? Cicing. Ya, nak sing lagi ngomong asal lo. Oh, sing lagi ngomong bisa. Ah, sing lagi ngomong bisa. Ahnyu, ahnyu. Apa tuh? Ahnyu. Ahnyu. Ahnyu, ahnyu. Baju, baju. Ai, ahnyu. Asu. Orang asu, ahnyu, ahnyu. Aduh, sakit nah saya bergaul sama Eon. Kumat migrain jangan. Ngomong doang asem, molas saya sing ngerti deh. Lah, bedak, banjir, bedak, yang kantong matunya. Bedak kantong. Padahal munyi nane artinya bedak cang bungut ini. Bedak cang cangkem aku nih. Lu pakai bedak dan cangkem aku nih. Iya, kéngkén caran ci. Apa nggak, apa? Hari apa? Bagus. Sing undang nih. Beli sing ngidang sira. Adi, jalan iman, belalang. Adi jalan mencur, aku bilang. Cang, kita lagu anu. Beli sing ngidang sira, yen sing ngajak adi. Jalan iman, belalang. Adi belalang mencur. Cang, belalang keke. Apa ya? Belalang. Nyeng apa? Ah, nyu. Yang meminta kan banyak. Laknya indah banyak. Saja. Bener-bener laknya indah banyak bahasa Inggris sing bisa. Kok bisa? Ya, wak umen nang ayah mikal main di Mengulu. Apa? Bisa. Hah? Dia Mengulu. Enak kan, ya? Itu gimana? Nggak sengaja ngomong kasar. Oh, ngomong kasar. Ya, enak ya, Prabu punya.